Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн студи хӑни социаллӑ страхлав фончӗн республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗ Галина Николаева. Сывлӑх сунатӑп, Галина Григорьевна. Ырӑ кун пултӑр. Галина Григорьевна, конвертпа паракан ӗҫ укҫи чылай предприятипе организаци налук тата пенси страхлав тӳлевӗнчен пӑрӑнса ҫакӑн пек схемӑпа ӗҫлет. Ку патшалӑха улталани ҫеҫ мар, ӗҫлекене мӗнпе пырса тивет-ши? Ку эсир пуҫарса ыйтнӑ ыйту чӑнах та пире пурне те хумхантарать. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫре ӗҫлекен ҫыннӑн тивӗҫлӗ шалу илмелле. Ҫавӑнпа та пытарса хӑварса конвертпа тӳлени вӑл малашлӑхне ҫынна, конечно же, чӑрмантарать. Пенсийӗнчен укҫа тӳлемест тулли тата чирленӗ чухне или ӑнсӑртран производствӑра мӗнле те пулин синкек пулсассӑн укҫасем тӳлесе илме май ҫук. Вара ҫавӑн чухне социальный страх фончӗ тӳлесем тӑваймасть. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир пӗлтеретпӗр ӗҫлекенсене, ӗҫ паракансене пурне те саккуна пӑхса тытӑнса тӑмалла, йӗркеллӗ ӗҫлемелле тата никама та кӳрентерме, саккуна пӑсма юрамасть тесе пӗлтеретпӗр. Ҫавӑнпа та шанса тӑратпӑр, пирӗн республикӑра комисси пур правительство ҫумӗнче, ҫав ыйтусене пӑхса тухатпӑр. Икӗ юлашки ҫул, 14-мӗш ҫулта, 2015-мӗш ҫулта ку ӗҫсене питӗ тимлӗн пӑхса тӑратпӑр тата районсенче, хуласенче, муниципалитетра ӗҫлекен комиссисене эпир тоже пӗлтеретпӗр. Хамӑр тӗрӗслев чухне курнӑ фактсене чӗнсе илетпӗр ҫавӑн чухне ӗҫлекен ӗҫ паракан руководительсене калатпӑр, мӗнле йӑнӑшусем вӗсем тунӑ, хӑвӑртрах вӗсене йӗркесене йӗркене кӗртсе яма ыйтатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн малта ӗҫ тунӑ чухне ҫын ҫинчен, ӗҫлекен ҫинчен шутламаллине пӗлтерсе тӑратпӑр. Ӗҫпе тивӗҫтерекен ӗҫлекенпе ӗҫ договорӗ ҫырать. Унта вӑл пирӗншӗн страхлав взносне тӳлеме шантарса алӑ пусать. Ҫак укҫа-тенкӗ ӑҫта каять-ши? Каларӑмӑр ӗнтӗ, чирлесессӗн тата ӑнсӑртран синкек пулсассӑн производствӑра ҫав укҫасене фондран социальнӑй страхованинчен тӳлесе тӑраҫҫӗ. Ӗҫре ӗҫлекен ҫынна ӗҫ паракан предприятинчи организацине ҫав укҫасен тӳленӗ чухне социальнӑй страхованинче пуҫтарнӑ укҫасенчен тӳлесе пыратпӑр. Пирӗн республикӑра икӗ енӗпе эпир ӗҫлетпӗр страхование. Пӗрисем ӗнтӗ чир чухне социаллӑ пособи парасси, ачасем ҫуратсассӑн, отпуска ҫуратма кайсассӑн, хӗрарӑм кайсассӑн пособи илет, ача пӑхса ларать, ҫулталӑк ҫурра ҫитиччен. Ҫавсем пурте фонд социальной страховани енчен укҫасем парса тӑраҫҫӗ пулнӑ страховой случайсемпе. Тата инкек пулсассӑн страховой выплата параҫҫӗ. Чирлекенсене, профессиональнӑй чирпе чирленисене лекарствӑсем илмешкӗн медицинский препаратсем тата протезсем тумашкӑн ҫавна тӳлесе тӑратпӑр. Каламалла, республикӑра пӗлтӗр 2014-мӗш ҫулта эпир хамӑр ӗҫ паракансене питӗ лайӑх ӗҫленӗ тесе шутлатпӑр. Нумайӑшӗ вӗсем саккуна пӑхса тӑраҫҫӗ. 88 процентне эпир хамӑр ҫав тӳлевсене пуҫтарнӑ укҫасенчен социальнӑй страховани тӳленӗ укҫасемпе Чӑваш Республикинчи предприятисенчи тӳленӗ укҫаран татса панӑ. Ыттине ҫитменнине пире фонд социальнӑй страхованинчен Мускавран федеральнӑй фондран панӑ. Тата несчастный случайсен чухне синкексенчен пуҫтарнӑ укҫи 86% тӳлесе татнисенчен эпир тоже ӑна хамӑр республикӑра пуҫтарнӑ укҫасенчен илнӗ. Вӗсем пурте ҫаврӑнса, таврӑнса килеҫҫӗ. Ҫавӑн пек чухне ӗҫре пулса тухнӑ ситуацисемпе чирсем чухне, или ача ҫуратма кайнӑ чухне, или ача пӑхса ларнӑ чухне, или инкекрен сывалнӑ чухне ҫав укҫаран, ҫав взносенчен, страх взносӗсенчен тӳлесем туса тӑраҫҫӗ. Кун чухне фонд, ӗҫри фонд, укҫа тӳлемелли фонд предприятисенче, организацисенче хӑйсен хӑйсем тӑкакламаҫҫӗ ҫав укҫана. Ҫавӑнпа та договорта ӗнтӗ ҫав ыйтусем татса параҫҫӗ. Унта вара ӗҫ параканни чӑнах та социальный гаранти парап тесе пире пӗлтерет. Вара ҫав договорне туманни вӑл питӗ пысӑк йӑнӑш и тата питӗ пысӑк йывӑрлӑх пулать пирӗн ӗҫлекенсемшӗн, пирӗн халӑхшӑн. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн ҫынсене калас килет, ӗҫ параканнине те, ӗҫлекеннисене те пурин те саккун тӑрӑх ӗҫлемелле, хӑйсен интерессене, хӑйсен прависене ҫухатмалла мар, хӑйсене хӑйсем чыслӑ тытмалла, мӗнле каламалла, инкек тумалла мар. И ҫавӑн пек конвертсемпе, конечно, укҫасем парса тӑнӑ чухне ун пек условисене кӗрсе каймалла мар. Прокуратура та ӗҫлет ҫав енӗпе. Ҫирӗплӗхсем питӗ нумай, ответственность те пысӑк. Нумай килет хамӑртан, халӑхран, ӗҫе кӗрекенсенчен. Социаллӑ страхлав фончӗн республикӑри управленийӗ ҫак саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫлекен предприятисемпе организацисен хушшинче мӗнле мероприятисем йӗркелет-ши, ирттерет-ши? Эпир калаҫусем ирттеретпӗр. Халь эпир семинарсем пуҫларӑмӑр. Семинар пирӗн иртет хамӑр патра фондра та. Эпир виҫҫӗмӗш кӗҫнерни кун 15 сехетре хамӑр патра семинарсем ирттеретпӗр. Пур представительсем валли те, бухгалтерсем валли те, индивидуальный предпринимательсем валли те тата хамӑр ҫамрӑксене те чӗнме хатӗр ҫав семинарсене хӑйсен прависене пӗлсе тӑмашкӑн. Ҫӗнӗлӗхсем пирки, закон пирки калатпӑр. Халь тата районсене тухса ӗҫлетпӗр. Ку эрнере пӗр виҫ-тӑватӑ районта ҫавӑн пек семинарсем ирттертӗмӗр. Ҫак вӑрттӑн тупӑш йӗркипе ӗҫлекенсен тӗлӗшпе мӗнле мерӑсем йышӑнатӑр? Ун пирки хӑйсемпе ӗҫлетпӗр эпир ӗҫ паракансемпе. Тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр, акт ҫыратпӑр, калатпӑр вӗсене халӑхпа ӗҫ договорне ҫырмаллине тата тӳлемен укҫисене тавӑрса пама хушатпӑр фонда. Вӗсем килӗшмесессӗн вӗсене уже ку ыйтусем вара ӗнтӗ судра пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫавӑн чухне суд эпир кӑтартнӑ ҫитменлӗхсем пуррине ҫирӗплетет пулсассӑн вара ӗҫ параканни ҫав укҫасене фонда социальное страховани фондне куҫарса парать. Ну, малашне каламалла, ҫакӑн пек конвертсемпе панӑ чухне чӑнах та кунта ӗҫ параканӑн хӑйӗн шутламалла, юрисчӗсем те хӑйсен те закон тӑрӑх ҫавӑн пек мӗнле каламалла, йӑнӑшсем тумаллине тумалла маррине пӗлсе тӑмалла. Эпир вӗсене пурте чӗнсе калатпӑр, тархаслатпӑр. Тата ӗнтӗ прокуратура та унта ҫирӗп саккун тӑрӑх вӗсенчен ыйтать. Ҫавӑнпа та йышӑнни, йӑнӑшни, тӗрӗс мар туни уншӑн ӗмӗрех ответ парас пулать пурин те. Ҫавна пӗлсе тӑмалла. Тата кунта эпир ҫынсен интересне, ӗҫлекен интересне мӗнле калатпӑр, пӑсатпӑр. Ҫавӑнпа та ун пек тума юрамасть. Организацин 2014 ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе мӗнле ҫитӗнӳсем тунине палӑртма пултаратӑр? Эп каласшӑн, пирӗн республикӑра нумайӑшӗ ӗҫ паракансем, вӗсем хӑйсен ӗҫне социаллӑ гарантийӗнчен тӗплӗн туса пыраҫҫӗ. Эпир калашни йӑнӑшусем пур вӑл, тӗл пулаҫҫӗ, но эпир вӗсене ӗнтӗ тӗрӗслеме тӑрӑшатпӑр, йӗркелеме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр республикӑра ача ҫуратакансене те пособисем вӑхӑта парса тама тӑрӑшатпӑр тата ӗҫлетпӗр предприятисемпе, организацисемпе ӗҫре йӗркеллӗ условисем туса парассине, сывлӑхсем ҫирӗп пулччӑр халӑхӑн, вредные производствӑсене ҫавӑнта пирӗн питӗ лайӑх условисем туса памалла тата вӑхӑтсене нумай вредный производствӑра халӑха тытмалла мар, ҫав енӗпе нумай ӗҫлетпӗр, калаҫусем ирттеретпӗр, вӗсен мероприятисене пӑхса тухатпӑр предприятисем тӑрӑх. Тата каламалла, вӑхӑтра пӗлтерсе тӑратпӑр, мӗнле ҫӗнӗ нормӑсем пуррине тата вӑхӑтра ӳстерсе пыратпӑр памалли пособисене. Питӗ хытӑ тӗрӗслетпӗр. Тӗрӗс пани пособисене шутласа ӗҫре вӑхӑтра-ли ҫав укҫисем ҫитнӗ пирӗн ӗҫлекенсене пособисем. Вот вӑл енчен питӗ ҫирӗппӗн тӗрӗслевсем туса тӑратпӑр закон тӑрӑх. Галина Григорьевна, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Эпӗ вара тепӗр хут аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑни социаллӑ страхлав фончӗн республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗ Галина Николаева пулчӗ. Чипер юлар. Тавтапуҫ.